Þessi færi hér fyrir fimmleikafélagið. Sjá hvað ég gera hér, Baldur Logi. Lætur bara vaða fram! Spyrnarja á Baldri Logan! Hann var alltaf daginn á leiðin í Samuel! Frábær spyrnamaður! Sjáuði strákir! Já, neyðuði drengur, þetta var... Elís finnur ekkert í lappir en slagubolti á ekkert í og efaðingar geta þá sótratt Mattias upp á Jónatan Inga og svo kemur Ólífur Heiðarsson á ævintrilegri siglingu hérna á fjærstönginni og það bara sér hann og seint en þetta aftur á móti Logi Hrafn Róbertsson sem lætur vaða Haraldur við og brókast í Mattias Viljámsson að koma fimmleikafélaginu hér í tvö og því Guðmund hann tekur hér á mikið rás og ekkert varkar hann bara niður hvað strákurinn að gera þetta var heimskuleg rautt spjald á ekkert Aron þetta var glórulaus brot hjá ekkerti og algjörlega tilkostlaust átti ekki möguleika á boltanum og Guðmundur og Mattias láta hann heyra það Það harna skín reynslu leysið í gegn hjá unga guttanum, hann var pirraður, tapaði boltanum. Rekin hér að velli, sjáum hann bara, það eru fjóri metrar í boltan þegar hann sparkar hann niður. Þetta algjörlega glórulaust, heimskulegt brot. Og þetta bara rautt spjald. Björn Berg og setur hann inn fyrir á Emil ágæti sending og... Hvað segja dómarinni núna? Emil Steinlíkur, þetta vítaspyrna síns mér. Og rauð. Það gult. Það gult og þetta Gunnar Nilsen fyrir þetta. Sjáum þetta aftur. Hann kemur Emil í gegn á undan í boltan. Gunnar klárlega sparkar í hann. En hann ekki fyrir utan teik? Sýnist hann að vera ansið vel fyrir utan teik. Sjáum að hér. Já, færir... Boltan út fyrir og gefur Gunnari Nilsen rautt spjald. Já, vel snúið. Og sendingin síðan út til hægri. Þar Jónatan Ingi, einn og einn á móti, Þórarni. Og Jónatan Ingi Jónsson! Sjáuði þessa stundu hjá honum! Algjör... Jó, er að snúa hér aftur í Garðabæinn og sækja sæt þrjú stig hér. Það næsta vísti, svo maðurinn sagði. Og fallið sendi hér inn fyrir á Baldur Loga. Baldur að þrengdur nær þó, þetta dauðafæri frábærlega spilað hjá fimmleikafélaginu og Mattias Viljón.